Caro pulo masalah hal. Nah, tengok kito caro male, yang pertamo masdar, yang keduonyo masalah kito kato, nah, zaraf zaman dan zaraf makan, nah. Yang ketigo, nah, kito tahu zaraf zaman, zaraf makan. Yang pertamo maf'ulun bih, yang keduo masdar, yang ketigonyo zaraf zaman, yang keempat zaraf makan. Yang kelimo daripado isim mansubnyo gapo dio, tengok. Kito gi dulu. Babul hali, ai haza babun aqadahul musannifu. Ini satu bab yang menyatalah akan dia oleh musannif tentang hal. Asalnya hal, hal ni, babul hal, ai babun aqadahul musannifu fi bayanil hal. Menjadi dan membuat akan dia tu oleh musannif pada nak menyata hal. Makna hal pada asalnya, pada bahasa Melayu makna apa? Makna potonge, makna kelakuan. Pasal ni itulah. Hal ialah satu potonge ataupun satu kelakuan. Tu makna hal. Asal hal pada makna loghat Jawinyo ataupun bahasa Jawi, makna kata satu potonge dan satu kelakuan. Deh. Kama ado satu kelakuan dan satu potonge tak kira lah. Misalnya kita potong baju, kita nak potong baju gapo? Kalu kito nak jia, kito nak potong baju kok, makno kato kocek tigo. Kalu kito nak potong baju tok, yo kocek depe ni, kocek tepi, lepah tu yo panje. Tu dio panggil potonge pado loghat. Pado loghat ikutlah potonge baju, ataupun baju kok, ataupun baju celuk belango, ataupun baju kemejo, ataupun potonge seluar, tu panggil potonge. Tapi murad di sini hal tiko ni sudah jadi satu alam dan satu namo bagi isim ternasab. Tengok. Al-halu, bermula hal. Huwa, ia, ia hal. Jadi domir kelik pada hal soh duo. Soh kita nak mendatang dengan tazkir dengan muzakkar. Domir kelik pada hal soh kita nak takdir dengan hiya, boleh laka tu. Baik dah. Jadi domir yang kembali kelik kepada hal boleh kita nak rujuk dengan masalah tazkir, dengan muzakkar pun boleh nak tak? Huwa, huwa, ia, ia hal, boleh. Ataupun domir yang nak rujuk kelik pada lafaz al-hal, nak keluar dia, wak ri dengan muannas ataupun dengan ta'nis kata nak hiya. Boleh juga. Al-halu, bermula hal itu. Ha tu gapo dia ni dalam masalah istilah dan sebulat soro bagi tok-tok nahu ni, murad dengan kata hal tu gapo dianyo. Deh. Al-ismu ialah kena kepada isim. Jadi al-halu i'rab jadi mubtada pertama. Huwa i'rab jadi mubtada yang kedua. Al-ismu tu i'rab jadi khabar bagi huwa, tak lalu dah. Kita i'rab mudah-mudah tu, sebab tu dia mampu diri lah. Nah, kita i'rab pakar-pakarnyo cara simple. Al-halu i'rab jadi mubtada yang pertama. Huwa tu mubtada yang kedua, al-ismu tu khabar bagi huwa, maka himpun di antara mubtada yang kedua dengan masalah khabar yang bagi huwa saat itu, jadi i'rab khabar bagi mubtada yang pertama. Orang panggil khabar jumlah. Nah, jumlah apa? Jumlah ismiyah. Mana ikatan di antara mubtada pertama dengan mubtada kedua? Huwa. Huwa tu panggil rabitah. Huwa tu panggil rabitah, domir tamak te di antara mubtada pertama dengan mubtada kedua. Al-halu, bermula hal, huwa, ia, ia hal, al-ismu ialah kena ke isim. Sebut kata nah hal tu isim. Kama dia isim gapo dia isim tu? Nah, sebut isim bukannya fi'il, bukannya haraf. Lagi pula al-mansubu, yang dinasab akan dia, akan isim, isim-isim ternasab. Bukan isim baris depan, bukan isim baris bawah. Lagi pula masalah al-ismu saat itu, al-mufassiru, yang menyatalah ia. Khabar apa? Sifat yang kedua pada isim. Isim mana? Al-mufassiru, yang mentafsir ia, ia isim. Gapo makna al-mufassiru? Ai al-mubayyinu. Takdir dia. Al-mufassiru ditafsirkan, ditakwil dengan makna al-mubayyinu, yang nak menerang ia, ia isim tu, yang nak menyata ia isim. Liman bahama, akan barang. In bahama istatara. Tu makna in bahama dengan istatara. Makna yang tersembunyi ia. Makna kata hal ni lah satu isim yang datang ia untuk nak menerang akan perkara hok duk sembunyi, perkara hok duk tersulit gitu. Liman bahama, lam tu dia panggil ziyadah pada isim fa'il ataupun wasaf tu. Liman bahama tu panggil al-lam zaidatun fismil fa'ili. Dan litaqwiyatil amal, yakni kerana nak memperkuat amalan bagi wasaf. Dan mentafsir iyo, menghurai iyo, menyato iyo, di mano akan barang yang duk sembunyi iyo, yang duk wahe iyo, dak kesemarang iyo. Barih ado jadi kesamare, ado jadi ore panggil jadi keliru. Gaponyo ma? Minal hay'ati. Tu baye pado ma. Gaponyo man bahama? Minal hay'ati, daripado segalo kelakue-kelakue. Nah, kelakue date tu, keadae dio tu kenderae ke jale kaki. Keadae yo date tu dio pakai ke tak berpakai celano. Keadae yo date sakni tu, keadae dio sakni tu suko segenok ke tak suko segenok. Nok menyato kelakue duk sembunyi sakni, tengok. Nahwu ja'a Zaidun, ai wa zalikal halu. Tengok zalikal hal. Dan bermula di mai kito misal hal kato nah. Ja'a Zaidun. Telah datelah oleh Zaid. Deh. Jadi pehelah date ni makno date demo duk sano mai sini dio panggil date. Kalu gi duk sini gi sano lagi apo molek lapar. Sebut kato ja'a Zaidun makno date ni supo demo tu duk jala, date mari rumoh kito di pun jawi. Demo duk jala, date mari rumoh kito di Nayu Bakok masalah. Demo duk sano date mari, tu dio panggil ja'a. Kalu masalah kato gi ni duk sini, gi sano. Kalu sebut kato turun, duk atah mari bawoh, tu dio panggil turun. Kama dio sebut kato date, date bek mano yo date ni? Date naik kereto ko, date jale kaki ko, date yo sak naik sika ke lagu mano, tengok. Ore panggil kelakue date tu ore panggil duk jadi istatara, duk jadi gapo, in bahama, duk jadi kesamarang iyo, duk jadi keliru tetenge date bagi Zaid. Tengok ya. Ja'a Zaidun. Telah datang iyo oleh Zaid. Datang iyo Zaid. Ja'a Zaidun, telah datang oleh Zaid. Kama dio diri maji' Zaid. Sabit date Zaid tu date lah mano? Date jale kaki, kaki aye ko, jale sakni tu keadae naik kenderae ke, naik kereto ko, naik mutu ke, naik ko, tengok. Rakiban. Tu ore panggil nok menyato kelakue date, hok yang duk tersulit, hok duk jadi kesamare, hok duk jadi keliru keadae date tu date ngan gapo? Jale kaki ko, ataupun naik kenderae ko? Tengok. Rakiban. Ni nok menyato kelakue date. Hala kaunihi, hal keadaannyo, keadae date. Wak molek. Jadi rakiban tu hal pado kato Zaidun tu. Sebab hal tu yo isim nakirah. Lagi pulo hal sakni tu dio keno isim ternasab dan dio nok menyato kelakue hok duk jadi semabu, kelakue duk jadi kesamare di dale Zaid, hok date Zaid tu dio jadi semabu, jadi samare tu, mako wi nge hal ni sebagai nok mentafsir, sebagai nok menghurai, sebagai nok menyato, sebagai nok menere. Jadi rakiban ai hala kaunihi, hal keadaannyo, keadaan Zaid tu date tu. Tu nok menyato kelakue date, hok duk jadi kesamare tu. Hal keadaannyo, keadae date Zaid ni. Rakiban, menunggang iyo, kendero iyo, iyo Zaid. Dek. Jadi rakiban akhir buah rakiban tu panggil lafaz hal. Yang pertamo hal tu nok menyato kelakue hok yang duk jadi samare, hok duk jadi keliru, duk jadi semabu di dale keadae date, mako wi denge rakiban tu sebagai mufassir, sebagai mubayyin, sebagai nok menere kelakue date tu date nge gapo, dah jale kaki ko ataupun naik kenderae. Mako wi denge rakiban, mako jadi teruh tere selalu doh. Jadi nyato, oh, Zaid date tu yo naik kudo weh. Zaid date tu mai kenderae, buke jale kaki. Mako jadi ternyato. Mako hal tu ore panggil mufassir. Wa rakibtul farasa. Tengok misal duo. Dan telah naiklah oleh aku. Nah, telah naiklah oleh aku. Telah menunggang oleh aku. Telah mengkendera aku. Al-farasa, akan kudo. Aku pun naik kudo. Di dale keadae naik kudo ku sakni tu lagu mano weh? Tu ore panggil dio jadi semabu tetenge naik kudo. Kudo ni kudo biaso pakai pelano ke tak pakai pelano. Hok aku naik, mutakallim naik. Oh, naik, oi, yo mari tu aku naik kudo hari ni. Prok, prok, prok naik kudo deh. Naik kudo prok, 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 prok mari. Yo tu aku naik kudo mari, main ke weh? Main ngapo elah? Ai, mari weh main nge kudo. Mai nge kudo, tiko dio tak dok royak kato kudo yo pakai pelano tak pakai pelano, duk jadi semabuk, duk jadi samare, duk jadi keliru, duk jadi sulik, duk jadi susuk, date nge angkau mari, aku mari naik kudo tu, kudo bek mano? Kudo ธรรมดา pakai kasuk, tak pakai kasuk, pakai pelano tak pelano. Mako duk jadi keliru kak lakue, keadae kudo hok angkau naik sakni tu. Ha, hok aku naik tu kak lakue kudo tu mano? Musrajan, ha, tu musrajan tu mufassir tu. Ha, hal tu nok menyato kelakue kudo angkau naik dan aku naik tu. Musrajan halan kaunihi. Tengok weh, tengok weh. Ha, keadaannyo, keadaan al-farasi ni musrajan, dipelanoi akan dio, akan kudo. Ha, kudo aku naik mari tu boh pelano, buke kosong daripado pelano. Yo sebab kudo tak dok pelano je kito naik yo senok butir ni. Ha, kudo. Tapi puak ulu ure ngo nah. Kalu puak nak jadi ulu ure puak-puak nak turun butir. Ha, jadi kito kecek kasa je dah, tak ado turun butir lagi, bobok ado sikit. Ore naik kudo yo jadi ubat ulu ure. Yo sebab ore panggil yo puak ulu ure ni yo, nah yo gapo ni kecek mudoh-mudoh yo urat bawoh tu yo ore panggil urat besa tu yo toko. Urat besa yo. Cubo tak picayo puak ulu ure kuat-kuat ni, yo senok, yo senok naik sini, naik sini yo naik di atas kaki, yo nak nyawo tok leh. Ha, yo nak nyawo tok sebab di bawoh yo tu ore panggil ado urat besa, urat besa tu yo jadi toko lene banyok. Ore panggil bapo lamo, yo turun di butir dio. Apabilo turun di butir dio, itu ore panggil ulu ure turun butir. Lepah tu puak ulu ure kuat-kuat ni, ore panggil amale ni hinggo dio. Nah, ha, cubo wak amal naik kudo ni. Ha, deh. Lepah tu yo kato aku naik kudo, tapi kudo aku naik ni pase pelano ke tak pase pelano, boh pelano tak boh. Biaso tengok ke pelano yo boh pernah tidak. Ha, boh pelano pah tu pak jinjok yo tu, pah yo ado tali kain depe tu. Pah kudo ado jugo hok pesen pakai kasuk. Kalu kudo kapung kito ni tak pakai kasuk. Kalu kudo rajo-rajo, kudo ore kelah-kelah yo pakai kasuk dio pulo, dah kan? Ha, supayo jale atah batah yo tak pecoh kuku dio apo jenih. Ha, tu dio. Kama ni kito nak gi boh mano, kito nak gi wak hal pado dhamir mutakallim ni, kito nak hal mano? Jadi musrajan tu hal pado al-farasa ke hal pado tu? Kalu kito kato, wa rakibtul farasa, dan telah naiklah oleh aku akan kudo. Hal keadae aku. Ha, kito nak nyato aku ke nyato kudo? Musrajan, kalu kito kato hal keadae aku ni musrajan, dibuh pelanokan dio. Atau ke mano? Pakai pelano atau kacak. Lah, sini nak menyato kudo. Sebab sini kalu kito nak gi wak hal pado tu dhamir mutakallim, tak soh. Kama di i'rab ni nak soh dio kato nah. Dio kato iza sahhal makna, sahhal i'rab. Apabilo soh makno, soh i'rab. Tapi kalu kato musrajan kito nak gi hal pado tu buleh dak? Jawab kato tak leh kerano tak soh makno. Ha, sebab tak kira. Buleh ke dak kito nak hal musrajan pado ta dhamir ataupun dhamir mutaharrik hok mutakallim? Jawab kato tak soh kito nak hal pado ta dhamir, ha, ataupun dhamir mutakallim. Kerano tidok sohlah oleh makno. Kerano kaedah tu, iza sahhal makna, sahhal i'rab. Kalu kito kato nah, hal keadae aku sakni tu, hala kauni, hal keadae aku, musrajan, dibubuh pelano akan daku. Ha, dibubuh pelano, buleh dak? Jawab kato tak leh. Ha, gapo panggil? Kerano tak soh makno. Wa laqitu Abdallahi rakiban, dan telah menggapo, bertemulah oleh aku. Nah, jadi aku bertemu. Temu gapo? Abdallah, akan Abdullah. Aku gi temu Abdullah tu. Ha, temu dengan Abdullah sakni tu, temu ko mano dengan Abdullah? Abdullah tu lagu mano, duk menyatok ke? Abdullah tu duk tido ko? Abdullah tu duk rilek? Ha, jadi tak nyato. Tetenge aku jupo dengan Abdullah, kalu tak wari di belake rakiban, dio tak nyato. Jadi kelakue hok aku bertemu dengan Abdullah, kelakue aku mutakallim gi jupo Abdullah, Abdullah duk lah mano? Dio bakik berdiri jalisan ko, dio duduk ko, ataupun dio tu qaiman, dio berdiri ko, ataupun dio masyan, duk berjale kaki ko, lagu mano? Ha, mako tak nyato. Kelakue aku liqa dio, aku bertemu dio tu, duk jadi sulit, duk jadi sembunyi. Apabilo dio jadi sunyi, jadi sulit, ha, mako wak ri dengan hal. Mano hal? Tengok. Rakiban hala kaunihi, hal keadaannyo, keadaan Abdullah. Ha, tengok molek. Hal keadaannyo, keadaan Abdullah sakni. Tengok molek weh. Tengok molek. Nah, jange wak main-main, jange kato pok kito ngaji, ngaji wi sungguh, jange wak main-main. Dah kito tubik, kito tubik lah. Nah, dah laqitu mengumumkan akan Abdullah rakiban hala kaunihi, hal keadaan Abdullah saat ni rakiban, nah, kendera ia, ha, dah. Jadi wak rakiban tu sebagai nok mentafsir. Nok kito nok hal pada Abdullah pun buleh. Kito nok hal pada, ha, jadi dhamir tu ore panggil rakiban tu buleh nok menyata aku hal keadaan aku temu ngan Abdullah, aku naik kendera. Ataupun aku temu ngan Abdullah, hal keadaan Abdullah naik kendera. Buleh belako tu. Jadi rakiban tu soh makno. Makno ia tu soh nok wak hal pada dhamir mutakallim dan saat ni tu nok wak hal pada fa'il pun buleh, ataupun nok wak hal pada maf'ul pun buleh tu. Ha, ore panggil iza sahhal makna, sahhal i'rab. Nah, wa ma asybaha dzalika. Misal ni wa ma ataf pada jaa Zaidun. Ha, dah. Nahwu ma ialah seumpamo bagi barang. Nok misal bagi hal lagi. Seumpamo bagi barang, seumpamo bagi misal bagi hal. Asybaha dzalika, yang sebandingi ia ma, ia hal saat ni. Dzalika, akan demikian itu, demikian al-mazkur, min qaulika jaa Zaidun rakiban. Ha, nah, serupa dengan jaa Zaidun rakiban, ha, maka itu dikatakan hal tu lah. Ha, tu dikatakan misal bagi hal. Wala yakunul halu, dan tidak adalah hal itu. Ha, tak adalah hal, tengok molek. Wala yakunul halu, dan tidak adalah hal. Nah, isim hok kito nok wak hal, kelimoh hok kito nok wak hal. Illa nakiratan, melainke dio tu keno isim nakirah. Ha, makno kato kelimoh ataupun isim hok yang kito nok wak hal, dio keno isim nakirah weh. Wala yakunu, dan tidak adalah ia hal, illa ba'da tamamil kalam, melainkan berlakukan hal, melainkan jatuhlah hal dan hasil hal saat itu, illa ba'da tamamil kalam, melainkan selepah daripada sempurna kalam. Makno nok berlakukan hal, keno ado musnad, musnad ilaih. Wak itu. Ha, makno kato kalu tak ado musnad, musnad ilaih, ado musnad tapi musnad ilaih tak ado, mako tak buleh kito nok mengado akan hal ataupun tak buleh kito nok menjadi hal. Jadi makno kato kelimoh hok kito nok wak hal, Jihan. Kelimoh hok kito nok wak hal ni, yo keno berlaku selepah daripado kalam tam. Baik dah. Selepah daripado kalam tam. Apo selepah pado kalam tam? Yakni kalam sudoh sempurno. Apo makno kalam sudoh sempurno? Yakni kalam ado musnad dan ado musnad ilaih. Tulih. Jadi pertamo syarat kito nok wak hal, hal itu keno isim nakirah. Ha, tengok sepotong. Ha, mano misal, jaa Zaidun rakiban. Ha, rakiban tu isim nakirah tu. Lagi pulo ore panggil berlakukan hal, jatuhkan hal, hasil hal, yakni selepah daripado sempurno kalam. Sempurno kalam lagi. Nah, jaa Zaidun. Ha, jaa Zaidun ado fi'il, ado fa'il, ado musnad, ado musnad ilaih. Mako tiko ni ore panggil kalam tam doh ni. Ore panggil al-kalamut tammu. Kalam sudoh sempurno. Kenapo? Kalam sudoh ado musnad, musnad ilaih. Mako gi berlaku, gi jatuh hal rakiban. Mako rakiban tu ore panggil berlaku selepah daripado sempurno musnad, musnad ilaih ataupun sempurno kalam tu. Ha, dah. Duo. Dan puloknyo, wala yakunu sahibuha, dan tidak adalah sahibnyo, yakni tuannyo, tuan bagi al-hal. Wala yakunu sahibuha, dan tidak adalah tuannyo, tuan bagi hal. Sahibu hal, orang mempunyai hal. Wak itu, tuannyo, tuan bagi hal, illa ma'rifatan, melainkan dio saat itu keno isim makrifah. Dah. Makno kato tuan hok kito nok wak hal, tuan hok kito nok menjadikan hal, yakni dio keno isim makrifah. Yang pertamo hal, dio tu keno isim nakirah. dan nok berlakukan hal selepah daripado sudoh sempurno kalam doh. Yakni kalam tu tam doh. Kalam sudoh ado musnad, musnad ilaih doh. Lagi pulok tue bagi hal sakni tu, dio keno makrifatan. Makno tepak yang kito nok ngado hal, ialah keno isim makrifah. Mano tengok, kito tengok. Nah, supo tu, jaa Zaidun. Ha, tengok, jaa Zaidun. Telah date oleh Zaid. Mako sini keadae maji, ore panggil halul maji. Ore panggil kelakue maji bagi Zaid duk jadi keliru. Kelakue date Zaid ni duk jadi keliru, duk jadi semabu, duk jadi sunyi, duk jadi sulit. Atau sulitnyo tetenge date. Ha, kito kato kale ni sebenar ni ado musnad, musnad ilaih. Mano musnad? Ha, musnad kito katonyo dah. Ha, masalah kito kato musnad ialah jaa. Mano musnad ilaih? Ha, makno kato Zaidun. Zaidun dikato musnad ilaih sebab disandarkan masalah Zaidun gi kepado maji. Sandar berdate, disandarkan kedatangan itu kepado Zaid. Kemudie ketiko ni kale sudoh tam doh, tengok molek. Perhati sini lu. Kale sudoh tam sebab ado musnad, ado musnad ilaih, ado fi'il, ado fa'il. Tapi ketiko ni hal tak mari lagi. Kale sudoh tam doh, ore panggil kalam tam doh ni. Kalam tam sebab apo? Ado musnad, musnad ilaih. Kemudie ketiko ni kak, duk jadi sembunyi, duk jadi sulit, duk jadi tak ternyato, duk jadi kesamare, jadi keliru dale kelakue date. Ha, date Zaid tu, date lah mano? Date Zaid nge jale kaki, date Zaid tu nge naik kereto, date Zaid naik kenderae ke lagu mano? Ha, mako tak ternyato. Mako wak ri rakiban, ha, tu rakiban. Mako rakiban tu ore panggil menerang lalu doh, menyato lalu doh, mentafsir lalu doh. Bendo-bendo hok duk jadi sulit, jadi sembunyi, duk jadi keliru di dale kelakue date. Mako rakiban isim nakirah, yo hal. Mako kito kato yo jatuh dio tu selepah daripado sempurno kale. Mano sahib yo tue bagi hal? Zaidun. Zaidun isim makrifah. Ha, nok wak hal tidok berlaku melainkan isim makrifah sahib dio. Wala yakunu sahibuha illa ma'rifatan. Ha, kito gi bab lagi. Babut tamyizi. Ini satu bab pado nok menyatokan tamyiz. Ha, gi lagi nah. Nah, babut tamyiz, ai haza babun aqadahul musannifu fi babi at-tamyiz. Pado nok nyato tamyiz. Gapo tamyiz? Tamyiz ni ialah dikatokan perbezae. Asalnyo tamyiz, yakni nok membezo, lagi pulok nok membecek, lagi pulok nok memfarak. Lutfi. Dengar Rafi? At-tamyizu, bermula tamyiz itu, huwa, iyo tamyiz ni pado istilah ulamo nahu. Al-ismu ialah isim. Nah, ialah isim, keno ke isim, buke fi'il harak. Al-mansubu, lagi pulok dio sakni isim yang ternasab, isim barih date. Lagi pulok suponyo al-mufassiru. Ha, nah, kalu sifat yang keduo pado isim. Al-mufassiru, lagi pulok mentafsir iyo isim. Ha, nok mentafsir, nok menyato, nok menghurai iyo. Liman bahama, akan perkaro dan barang yang duk jadi kesamare iyo, duk jadi sulit iyo, iyo ma. Gapo barang duk sulit tiko ni pado tamyiz? Minaz zawati, daripado segalo zat-zat. Adopun hal sakni nok menyato, nok menere perkaro duk sembunyi daripado kelakue, daripado potonge, daripado keadae. Adopun pak bezo sikitnyo tamyiz denge hal, hal itu nok nyato masalah bendo hok duk tersulit daripado kelakue-kelakue. Adopun tamyiz nok menghurai dan nok mentafsir bagi barang ataupun akan barang hok duk jadi kesamare daripado diri-diri sore tu, zat-zat tu. Ha, tengok. Nahwu qaulika, ialah seumpamo berkatolah engkau. Angkat dah, tengok. Wa zalika tamyizu, khabar mubtada mahzuf. Dan bermula demikian itu tamyiz ni, nahwu qaulika, ialah seumpamo berkata engkau dah. Ha, tasabbaba Zaidun. Telah bersimohlah oleh Zaid. Ha, dah. Biaso berak simoh. Kito tengok Zaid tu simoh. Simoh gapo weh? Simoh ngan minyok ko. Bersimoh, simoh ngan gapo dio napok bersimoh. Berak kecek luar dulu. Tasabbaba Zaidun, napok bersimohlah oleh Zaid. Simoh kok mano ngan Zaid ni? Dengan tahi ko? Ha, dengan air ko, dengan minyok ko? Ha, tengok. Ha, araqan, nisbah berpeluhnyo. Ha, napok bersimoh. Zaid mari jupo ngan kawe sakni weh. Napok bersimoh berak. Nyo, simo. Napok frame, napok basoh beh. Ha, yo mandi, simo napok daripado mandi ko. Yo mari tu bersimoh. Bersimoh yo sak ni tu napok basoh ngan palo yo, rambuk dio, pakai baju dio, kepsai dio. Napok bersimoh. Simoh dengan sebab mandi ke simoh mano? I'raqan, nisbah berpeluh iyo. Ha, sebab yo wak kerjo menebah, menebah, menebah gapo itu ni, napok mai jupo ngan kawe tu napok bersimoh. Apo bersimoh? Napok lah basoh lah tubuh dio tu. Baju pun napok basoh, palo napok basoh, tubuh bade napok bersimoh ke? Peluhnyo ngan sebab yo wak kerjo. Deh. Wa tafaqqa. Mano ore panggil Zaidun? Tasabbaba Zaidun. Di sini ore panggil duk jadi kesamare, duk jadi keliru di segi zat bagi Zaid tu. Diri Zaid bersimoh tu ke? I'raqan nisbah peluh. Wa tafaqqa'a Bakrun. Deh. Dan telah gapo dio ni? Nah, deh. Tafaqqa'a Bakrun. Dan telah gapo dionyo? Napoknyo gele gapo kito tahu woh pe. Bakrun, perak Bakrun, Bikrun. Wa tafaqqa'a Bikrun. Ha, Bakrun, Bikrun. Kalu Bikrun tu makno bikir, makno ore tino nok daro. Kalu Bakrun tiko ni, kalu kito nok katonyo Bakrun sini buke namo baka, namo woh pe. Perak woh pe, woh pe di telago tu ore duk kara air ke. Krek, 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 terpanggil Bakrun bahaso Arab ke, buoh pe. Ha, lo ni ore jare nok pakai sebab pakai motor belako. Zame dulu kito mandi telago, lago setiap-setiap kapung kak mandi situ belako. Pah tu yo gatung, yo wak lah ore panggil mage woh pe tu, tok woh pe tengoh, tok tali timbo lah ke. Ha, kara naik woh pe. Pah tu yo kato woh pe ni penuh gapo dio? Wa tafaqqa'a, perhati molek. Wa tafaqqa'a Bakrun. Ha, dah. Dan telah lipoh lah oleh buoh pe, napok lipoh woh pe sak ni. Ha, napok menilih lah oleh woh pe sak ni. Gapo dio napok menilih woh pe? Ha, dah. Syahman nisbah lemuknyo. Perak ni. Gini, woh pe yo ado woh pe lah kan ni. Woh pe zame dulu. Yo bulak itu lah, bulak. Ha, pah tu yo ado gitu dio. Ha, tu woh pe. Pah tu ore panggil kito kara timbo sini, pah tu woh pe tu napok lipoh weh. Adopun sak ni napok bersimoh Zaid, pah tu woh pe napok lipoh. Ha, kalu woh pe sini Bakrun buleh kito nok pakai Bakrun tu dengan namo ke. Ha, tu kato istilah ni buleh duo lah. Ihtimal kato woh pe ni makno napok lipoh. Lipoh ke? Oh, nisbah lemuk dio. Yo ore panggil dulu ni yo tak pakai woh kace. Yo bare-bare pakai zame dulu yo tak pakai woh kace, yo pakai mena. Ore pakai yo pakai lemuk. Yo lo ni yo pakai mace selebih. Pah tu woh kace dale untuk nok musing taya, ludo ko, masalah woh pe ko, semuo tu ore panggil woh kace dah. Pah tu yo pakai minyok selebih masuk. Zame dulu yo minyok selebih tak dok, yo pakai buh minyok wak. Minyok selebih tu lah, daripado lemuk-lemuk, daripado lemuk kambing, lemuk kibah, yo buh masuk dale untuk jadi musing. Pah tu lemuk sak ni tu apabilo banyok dah, yo jadi menilih tu baik. Ha, sebab dio kato, tafaqqa'a Bakrun, telah lipoh lah oleh buoh pe, lipoh gapo woh pe? Nisbah lemuk hok tepi yo tu jadi menilih tepi dah. Ya dah? Ha, serupo ni lah sika kito. Mako bate sak woh sika kito pun bilo pecoh woh kace, minyok selebih tubik di menilih tubik luar, ke? Nah, tu tafaqqa'a Bakrun. Ataupun Bakrun tiko ni, kito pakai seore hok peseng gemuk dah. Ha, gemuk sapa sepikul limo, 2 pikul kito kato dah. Mako ore panggil lipoh lah oleh baka. Baka mano? Syahman nisbah lemuk. Yo gemuk dah tubik ngan menilih lemuk yo ko ni. Berat 4 pikul, bah kato pun tubik itu tak dulu tu. Ado hok Mak Saleh berat 4 pikul, berapo, 3 pikul 8 boh. Nok bangun tak leh tu, tido make gitu, nok bangun tak leh, besar dah. Oh. 4 pikul, 4 pikul empat ore. Kito tu ore kito ni golek kat tengoh ni, 50 kilo. Ha, makno tu sore duo sore yo tu kalu 2 pikul, makno ore duo ore dah. Pah ni kalu misalnyo kito tu 2 pikul, empat ore. Makno tu 3 pikul, ne ore. Tadi tu ne ore. Nok bangun tak leh dah make, nanti sumak itu lah, kata Allah make itu. Nok bangun tak leh tak gerak, nok tubik tak leh. Pakai kiboh mati tu, keno redoh pitu. Nok tubik tak leh. Hei. Ha, keno redoh pitu weh. Nok tubik tak leh besar dah. Oh. Ha, deh. Tapi ore kito baso pun jare mano nok sapa saro tu. Tapi ore Arab ado, ore Malaysia ado. Neh, ha, ore Arab ado sebab Arab yo tak make nasi no. Arab ni kambing seko yo make empat ore, duo ore yo. Puok kito apo tangoh tu, puok kito make daging, yo song daging. Arab yo make empat ore. Misalnyo kan ni kambing seko ni, nekap sehari kito make nasi kito Arab neh. Kambing seko yo tok tengoh lah. Poho pakai heret bungkus sebeloh ore. Pak ore yo seko kambing. Wak kito setiak kapung make kambing seko. Arak ni seko tu pak ore. Kalu uto, ide di dale koto ke, ide besa. Uto seko duk tengoh. Ore tujuh ore make uto seko. Mato lembu seko make tujuh ore. Kok tok besa apo. Lepah tu yo hargo poho. Ha, yo nok make bek tengah dah. Make wak Jumat mau yo teplak. Ha, ni. Nok make bek kabung tu kan. Bah hargo bah tu bah. Ha, ni dah. Ha, yo cakak tu, lepah yo puok kito ni ore tuo aja yak kecik lagi aja lah. Weh, jange nok make lak banyok lah. Tu adik mu tok make lagi nu. Abe mu tok make. Ore tuo kito aja Jumat make lak yak kecik lagi. Sebab puok kito dio nok make lak banyok, tok leh, adik ado nge abe ado leh. Apo kito tok leh make yo seko abih tu pun naling tu. Naling ni. Kito ingak mulo acu sing sini. Hari ore mati. Payoh ore nok bukik sokmo. Ore kayo ore ni kijo bukik sokmo. Kijo lah. Ike tambe seko 3 hari. Palo sehari, tengoh sehari, eko sehari. Pah hari tu pak ore mati, moto cusing, make lah telo abih tu, sute lagi lebih besalo tu. Mikir lamo. Mikir lamo. Sapa teriok yo. Jano cu, make telo nu demo lah make belako. Yo kato aku tok ชีวิต ku. Hidup pe ku ni ku tok beso make telo habih sekali ku sute. Umur 70-80 tok beso make telo habih sekali ku sute. Dio cumak, yo cumak, cumak. Nah, ha, lagi, lagi. وتفقأ بكر شهما, lepah tu وطاب محمد نفسا, dan telah baiklah oleh Muhammad. Telah baik oleh Muhammad. Ha, baik gapo Muhammad ni? Ha, baik perangai yo ko, baik di segi pemberi yo ko, baik di segi cakap pe yo ko, نفسا, nisbah dirinyo, diri Muhammad. Ha, lagi, lagi. واشتريت 20 غلاما, dan telah membelilah oleh aku akan 20. Aku beli 20. Gapo dio 20? Ha, غلاما, nisbah hambo. Ha, beli 20 tu nisbah hambo tu, غلاما tu hambo. Ha, dah. Ha, غلاما nisbah hambo. وملكت 90 نعجة, dan telah mempermilik oleh aku. Aku telah milik, telah reto. 90, akan 90. Buh makno molek, buh makno dulu. Dan telah milik aku akan 90, نعجة, nisbah kambing. وزيد أكرم منك أبا, dan bermula Zaid itu terlebih mulia daripada engkau. Zaid lebih mulia pada engkau, ha, terlebih mulia, terlebih hebat, terlebih gapo nah, ha, terlebih dihormati pada engkau. أبا, nisbah bapaknyo. وأجمل منك وجها, ataf pada kata أكرم. Takdir kale, وزيد أجمل منك وجها. Dan bermula Zaid itu terlebih elok dan terlebih comel dan terlebih cantik dan terlebih jangok daripada engkau. Nisbah apo? Zaid jangok pada engkau nisbah muko ko? Zaid jangok pada engkau nisbah bejale ko, nah? وجها, nisbah muko. Ha, kalu di segi tubuh lebih ku, tapi ngan Zaid tu. Tapi kalu muko lah kato apo, muko Zaid, oh, licin geling, apo buleh pernah. Tapi muko aku, muko aku gitulah, yak gutuk-gutuk sikit, ado เป็นสิว เป็นฝ้า sikit muko aku. Ha, tapi muko Zaid licin geling, rupo muko Yahya ado. Ya malu atau ya jangok. Dengar ya. ولا يكون إلا بعد تمام الكلام. Takdir lah. أي إلا بعد الكلام التام. Melainkan selepah pada kalam tam. Ha, tengok. Ha, jadi masalah kito duk caro, masalahnyo, nah, daripado isim yang ternasab ataupun isim hok barih di atas. Yang pertamo, ha, dah, kito ambik tulis semula, nah. Isim yang pertamo dikatakan gapo dio, hal, nah. Ha, dikatakan hal. Ha, dan isim pertamo daripado isim nasab, yang pertamonyo maf'ulun bih, ha, yang keduo masdar, yang ketigo zaraf zaman, zaraf makan, yang keempat hal. Ha, setengoh daripado isim yang ternasab. Apo makno isim yang ternasab? Yang isim barih di atah. Nah, isim barih di atah. Barih di atah apo isim ni? Barih di atah apo? Ha, dah. Kemudian hal ialah loghat, iaitu suatu kelakuan dan potongan, ha, daripada datang dan berdiri, tetapi sekarang sudah jadi alamiah bagi satu isim yang ternasab lagi pulok sah, rujuk dhamir kepadanya pada hal, muzakkar, muannas, kita nak tanah. Seperti kata al-hal, huwa, ia hal, ataupun hiya, ia hal. Nah, jadi nok royak kato asal hal, hal ni satu potonge. ataupun satu kelakue, satu keadae. Seperti kalu kito kiro mari pado logaknyo, pado bahaso Melayu, sebut kato potonge, potonge baju Teluk Belango. Ore panggil potonge yo tak supo nge baju tahu. Teluk Belango yo kocek tigo, kocek sining, pah tu kocek bowoh, pah tu baju sekerak. Adopun baju tok, baju juboh, yo kocek sining jugo. Nah, kocek sining, tapi kocek tepi, pah tu yo labuh. Tu ore panggil potonge tu pado logak mano, yo tak samo di antaro potonge baju tok denge baju Teluk Belango, baju kemejo ising, dio ising ni. Al-ismu dio ising. Dio tu buke fi'il, dio tu dunal fi'li. Buke fi'il, buke haraf. Deh. Lagi pulo dio sakni al-mansub, ising nasab weh. Dio ni dikatokan al-mansub, ising hok barih di atah. Perhati molek. Ising hok barih di atah. Lagi pulo rakiban ni ore panggil al-mufassir. Apo menerang io, liman bahama, akan perkaro duk jadi semabo daripado kelakue date Zaid. Sini kelakue date Zaid. Zaid date tu date ke mano? Deh. Mako al ketiko ni ore panggil pertamo dio tu ising. Yang keduo dio tu ore panggil kelakue, nok menyato keadae balik maji'u Zaidin. Di sini ore panggil subutu, apo dio? Subutul maji'. Sabit kedatange bagi Zaid. Mako diri sabit kedatange Zaid ini, date mace mano, date lah mano, mako wok ri denge rakiban. Mako rakiban ni satu ising, dio ni hal. Hal pado mano? Hal pado Zaid. Tak tengok molek. Dio ni hal, hal pado Zaid. Nok menyato kelakue kato Zaid tu date tu date jale kaki ni ke. Jale kaki ore panggil ni tak dok naik kenderae ni. Tak dok naik mutu, tak dok naik kereto. Kalu kendero zame dulu, gapo kendero zame dulu? Uto, kudo tu ore panggil kendero dan pulo ore panggil kenderae zame dulu. Kalu zame lo ni, kereto, mutu, tu ore panggil kendero zame lo ni. Kemudie diri date Zaid tu tak ternyato. Date yo jale kaki ko, date yo tu naik kendero. Mako wok denge rakiban. Rakiban ni menyato selalu hal keadae date Zaid, hala kaunihi. Nyato tu doh. Hala kaunihi. Hal keadaenyo date Zaid tu. Nok nyato lah. Nok menere. Hal keadae datenyo date Zaid tu weh. Rakiban. Oh, yo mari tu nge kereto. Buke yo mari jale kaki. Deh. Bak ri wok ri rakiban ni, dio ni ore panggil hal, nok menyato potonge dan kelakue hok yang duk sembunyi dale kelakue bagi Zaid hok keadae date dio. Mako rakiban, cubo kito gi pelago misal denge takrif. Yo katonyo hal ni ising. Ising dok rakiban? Ising. Lagi pulo ising apo? Ising nakiroh. Hal ni ising dok? Ising ternasab. Lagi pulo hal ni menyato menere kelakue potonge di dale date Zaid tu mace mano. Tengok. Lagi rakibtul farasa musrajan. Deh. Telah date, telah naik oleh aku akan kudo, aku naik kudo. Deh. Hal keadae kudo. Hai, aku naik kudo, kudo mano, kudo tamada ke, kudo buh pelano tak buh pelano, pakai kaki tak pakai kaki. Oh, mako yo royaknyo deh. Mulo-mulo kito putuh tilik pado hal. Telah naik aku akan kudo, kudo mano? Kudo buh pelano ke tak buh pelano? Mako jadi tak ternyato, duk jadi semabu, jadi kesamare. Mako wok ri denge hal. Mako mutakallim pun wi denge tak musrajan, hal keadae kudo hok ku naik tu dibubuh pelano kan dio. Mako ternyato bendo duk jadi semabu, hok duk jadi sulit dale otok kito, lisan kito, mako jadi ternyato nge sebab itu wi mubayyin mufassir yang dikatokan hal. Boleh? Laqitu Abdullah rakiban. Aku bertemu akan Abdullah tu. Hal keadae Abdullah pun buleh. Hal keadae aku pun tak apo, buleh laku hal ni. Nah, hal pado Abdullah tak apo, hal pado tu pun tak apo. Hal keadae aku bertemu akan Abdullah, hal keadae Abdullah. Oh, naik kereto weh, panggang BMW nah. Aku tengok dulu raso tak dok kayo, mano Allah naik BMW. Penye apo? Penye pun dio tak kito tanyo mulai kato, nak kato peng mulai kato. Oh, hak demo penye meh apo, ana kito penye demo, demo penye kelik lah. Yo banyok masa ni ni, nah. Masa dekat penye ni banyok lah ini kok. Wok gi ngan peng, wok gi ngan majlis dah. Bo tu tuo tanyo pulek, pai mano kato weh, demo penye yo. Penye. Mano kito penye demo, kito penye demo, demo penye kelik lah. Seh. Hari gi malah topo ngan BMW tu, weh, polo ngaji gi malah topo penuh jari. Cicing hari nok menikoh tu lah. Ado lek ni, lek ni tigo ore, lek ni pak ore. Ngakai serubai lagi, denge juboh lagi. Lepah tu kade denge kereto BMW lagi, denge Mercedes lagi. Bo tanyo lepah doh sebule, napok ko takdok, cicing pun ko takdok. Tue pun ko rai. Neh, mulo-mulo tu tok tuo panggil menatu, berapo lamo jadi menate. Ha, yang keno jago ni. Jange tok tuo panggil menate ni. Neh. Ha, sepuok-puok kito pun ngaji pondok ni kan tak tulung langsung ke duk topok nge kito tu. Mulo-mulo apo tu? Awe, tu panggil awe. Duk musing kok tie tu. Duk musing kitak je duk kok tie tu. Ore kijo apo yo tak gaduh, wak rumoh apo tak gaduh, gaduh nge kitak yo tokong kitak. Yo tak leh jugo. Ha, ni tok tuo gapo keno gi tengok, lah tulung-tulung ni kah, awak kito ore ngaji ni kiro. Ha, tokse kiro apo caro kitak kito semuo nge kitak semato. Mulo-mulo tak apo tok, denga tok tuo panggil awe. Awe, awe, lamo panggil belecah ni. Ha, keno beringat, kotor kaki keno beringat, keno panda duduk ni. Ore dio tak panda duduk, dio punoh. Ikutlah duk mano-mano. Kalu ore ngaji ke tak ngaji, kalu tak panda duduk nge ore punoh. Tak panda เข้าใจ, ore panggil เข้าใจ ซึ่งกันและกัน tak panda. Nok ambik hati demo tak panda, nok pehe demo tak panda. Gi duk muh tok tuo tak panda, caro bahaso punoh yo tu. Ngaji pun tak hidup ore ni. Neh, ha, ingat molek ni. Nok wi hidup, nok wi saye, kito keno wak hok demo suko. Gapo demo suko? Ha, rumoh demo suko gak. Ha, wak bendo demo kene. Demo suko, wak bendo tu. Deh. Ha, demo gak kijo, kito gak kijo. Buleh masuk ore panggil, buleh masuk สังคม nge ore. Ni kato kok ngaji kok jadi pula keramak ni. Nok ore tegur. Yo. Lah. Wak apo? Tahu. Sikit lagi. Tahu. Yang ni, nok ingat-ingat sikit lah. Ha, ramai dio syarat bagi hal, syarat hal tu yo لا يكون إلا نكرة. Mari kese nakirah, ha, tengok راكبا, kese nakirah. Lagi pulo hal إلا بعد تمام الكلام. Melainkan selepah pado kalam tam. Mano kalam tam? Yakni nok belakukan راكبا, yakni selepah ado musnad, musnad ilaih. Ado fi'il, ado fa'il, baru belaku kalimah hal. Dah, lagi pulo hal ni, yo tak belaku melainkannyo sahibu hal. Yakni tue hal. Mano tue hal sini weh? Ha, tengok, mano tue hal? Tue hal tiko ni. راكبا ore panggil حال. Hal daripado mano? Daripado زيد. Mako زيد ni ore panggil sahibul hal. Tue bagi hal. Tepak yang hal bergantung padonyo nok menyato kelakuan. Mako tepak hal nok nyato ni, dio keno isim ma'rifatun. زيد makrifah? Makrifah. Jadi kato kalu kito gi wak hal sakni tu ore panggil sahibul hal nakirah, ini tidak sah kito melakukan hal. Ngau dak? Hal pasti isim nakirah. Mako sahib tepak kito gantung nok nyato kelakuan ni, yo keno isim makrifah. Nah, lepah tu setengoh daripadonyo, daripado isim ternasab ialah tamyiz. Apo tamyiz? Suatu perkaro buat perbezaan ialah الاسم المنصوب المفسر لما أبهم من الذوات. Adapun hal من الهيئة. Perhatikan lah. Ni tepak tak serupo hal denge tamyiz. Hal nok nyato kelakue bagi sahibul hal daripado kelakue. Adapun tamyiz yang nok nyato mumayyiz dio, yakni daripado zat-zat bagi mumayyiz dio. Mano? Ha, tengok. تصبب زيد. Ha, tak putus di sini tu. تصبب زيد. Telah bersimbahlah oleh Zaid. Kemudian bersimbah oleh Zaid ni, tengok sore ni mandi ke lagu namo simbah ni. Dio peluh ke lagu mano ni? Ha, dio sakni tu wak kijo ke lagu bersimbah oleh Zaid. Mako nisbah zat Zaid, diri Zaid, mako duk jadi keliru, duk jadi semabur, mako wak wi denge عرقا. عرقا ni ore panggil mufassirun. Ha, عرقا ni satu dio tu dikatokan tamyiz. Ha, tengok dah, tamyiz. Lagi pulo dio ni dikatokan mufassir, dio ni ore nok mentafsir, dio ni dikatokan mubayyin, nok menyatokan tamyiz, nok menyatokan sahib lah. Ha, mumayyiz dio. Lagi pulo dio tu mumayyiz, lagi apo dio? لما أبهم, bare hok duk jadi sembunyi daripado zat. Zat gapo? Zat bagi Zaid. Hok napok simbah bagi Zaid ke? عرقا, nisbah, yakni agak berpeluhnyo. Oh, nisbah peluh yo napok simbah weh. Mako عرقا ni dio panggil mufassir, mubayyin, bendo hok duk jadi keliru di dale diri Zaid hok bersimbah sakni tu. Lepah tu tamyiz isim nakirah. Dan tamyiz berlaku dio selepah ore panggil serupo denge hal sudoh sempurno kale musnad dan musnad ilaih. تكاثر فأبرز شهما. Apo tu lah lebih kure kami dikato. Wallahu a'lam. Banyok tu.